Ang puso kong ito Kristo, Diyos ug tao nga matuod, magbubuhat ug manunubos ko. Tungod sa pagka-Diyos mo nagugma ko kanimo labis sa mga tanan. Busa nagabasol na og dako iyamot, nagpinulsol na ako sa akong mga sala nga tanan. Sa bukos ko nga kasing-kasing, nagkasad na kong malig-on nga dili na makasala pag-usab. Ug ligayan ko man ang magagayunan sa pagpakasala. Magakumpisal man ako magatuman sa penitensya nga isugo ka na ako. Ihalad ko man kanimo nga akong kinabuhi, mga buhat ug ikapudlayan nga tanan. Igabayad ko sa akong mga sala ug milawm ako sa imong Dios nun nga kaayo. Kaluoy nga walay katapusan, pasayloon mo ako tungod sa pagkasakit, pagpakamatay mo sa krus. Hatagan mo ako sa imong santos nga grasya nga igabalhin sa mayong gawi ug igadayon sa pagtuman sa mga mayong buhat kutob sa ikamatay ko. Amen. Jesus. Pangilata, ibungat mo Ginoong Hesus ang among mga ngabil, initon mo nga among mga kasing-kasing. Hawanan mo sa tanang mga huna-huna nga mahugaw walay pulos. Hayagan mo ang among salabutan o pwedasigon mo ang among kabubuton. Aron sa tibok nga kasing-kasing, pangadjion na mo kining santos nga rosaryo. Sa mga santos nga pasyon, ang imong pagpasakit, pagpakamatay, pagkabanhaw, uban sa santos nga inahan ang mahal nga Virgin Maria. Dungga nga among pangamuyo aron kami mahiuban sa imong kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Maluluyon niyamot nga Hesus, tanawa sa imong mga mata. Ang kalag ni Wellflower sa imong pinunyagan nga namatay ka tungod kaniya. Namatay ug isakit ka sa krus. O Hesus, ko tungod yatong dakanan nga singot ug dugo ang gisingot mo didto sa werto. O Hesus, ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawa. O Hesus, ko tungod sa tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. O Hesus, ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok. O Hesus, ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. O Hesus, ko tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawanan mo sa panyo ni Veronica. O Hesus, ko tungod sa bistimo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. O Hesus, ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. O Hesus, ko tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. O Hesus, ko tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbuno sa kabangkaw nga may dagayday sa dugo ug tubig. Pahulay nga dayon ihatag mo kang Wellflower o Ginoo. Mo pahulay unta siya nga malinaw. Maluluyin niyamot nga Hesus, tanawa sa imong mga mata, ang kalag ni Wellflower sa mga pinunyagan nga namatay ka tungod kaniya. Namatay sa sakit ka sa krus. O Hesus, ko tungod yatong daghanan nga singot ug dugo ang gisingot mo didto sa warto. O Hesus, ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong. O Hesus, ko tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. O Hesus, ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok. O Hesus, ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. O Hesus, ko tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawanan mo sa panyo ni Veronica. O Hesus, ko tungod sa bistimo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. O Hesus, ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. O Hesus, ko tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. O Hesus, ko tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagpuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Pahulay nga dayon ihatag mo kang Wellflower o Ginoo. Mo pahulay unta siya nga malinaw. Maluluyon niyamot nga Hesus, tanawa sa imong mga mata. Ang kalag ni Wellflower sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kaniya. Namatay ug isakit ka sa krus.
O Jesus ko tungod niya itong daghanan nga singot og dugo nga gisingot mo dito sa werto. Kalayan mo inyong kalabi. O Jesus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawo. Kalayan mo inyong kalabi. O Jesus ko tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kalayan mo inyong kalabi. O Jesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog. Kalayan mo kalabi. O Jesus ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kalayan mo kalabi. O Jesus ko tungod sa imong santos nga nawo nga napuno sa dugo nga gilarawanan mo sa panyo ni Veronica. Kalayan mo kalabi. O Jesus ko tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalas. Kalayan mo kalabi. O Jesus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kalayan mo inyong kalabi. O Jesus ko tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kalayan mo kalabi. O Jesus ko tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kalayan mo kalabi. Pahulay nga dayon ihatag mo kang welfloor o Ginoo. Kaya na palapadanan niya sa Santo. Mo pahulay unta siya nga malinaw. Amen. Maluloy niyamot nga Jesus tanawa sa imong mga mata. Ang kalag nga welfloor sa mga bininyagan nga namatay ka tungod kaniya. Namatay o kasakit ka sa krus. O Jesus ko tungod yatong daghanan nga singot og dugo nga gisingot mo didto sa werto. Kalayan mo inyong kalabi. O Jesus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawo. Kalayan mo inyong kalabi. O Jesus ko tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kalayan mo inyong kalabi. O Jesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog. Kalayan mo inyong kalabi. O Jesus ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kalayan mo kalabi. O Jesus ko tungod sa imong santos nga nawo nga napuno sa dugo nga gilarawanan mo sa panyo ni Veronica. Kalayan mo inyong kalabi. O Jesus ko tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kalayan mo inyong kalabi. O Jesus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kalayan mo inyong kalabi. O Jesus ko tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kalayan mo inyong kalabi. O Jesus ko tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kalayan mo inyong kalabi. Pahulay nga dayon ihatag mo kang welfloor o Ginoo. Kaya na palapadanan niya sa Santo. Mo pahulay unta siya nga malinaw. Maluloy niyamot nga Jesus nga awa sa imong mga mata. Ang kalag nga welfloor sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kaniya. Namatay sa sakit ka sa krus. O Jesus ko tungod yatong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa werto. Kalayan mo inyong kalabi. O Jesus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawo. Kalayan mo inyong kalabi. O Jesus ko tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kalayan mo inyong kalabi. O Jesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog. Kalayan mo inyong kalabi. O Jesus ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kalayan mo inyong kalabi. O Jesus ko tungod sa imong santos nga nawo nga napuno sa dugo nga gilarawanan mo sa panyo ni Veronica. Kalayan mo inyong kalabi. O Jesus ko tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalas. Kalayan mo inyong kalabi. O Jesus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kalayan mo inyong kalabi. O Jesus ko tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansa. Kalayan mo inyong kalabi. O Jesus ko tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga nagagayan sa dugo ug tubig. Kalayan mo inyong kalabi. Pahulay nga dayon ihatag mo kang welfloor o Ginoo. Kaya na palapadanan niya sa Santo. Mo pahulay unta siya nga malinaw. Paghalad matamis nga Hesus. Sa imong pagtubo sa kalibutan, imong gituman ang imong pangilin, sa pagpasakit, pagpakamatay o pagkabanhag. Nagaampo kami, luwason mo ang tanan nangamatay, ilabi na ang imong sulugoon na si welfloor. Gikan sa mga kasakitan nga iyang giantos, o pabanglayan mo siya sa imong himaya na walay katapusan. Amen.
litanya. Ginoo Aluyan mo siya. Hesu Kristo, Aluyan mo siya. Ginoo Aluyan mo siya. Hesu Kristo, Hesu Kristo, Aluyan mo siya. Diyos nga mahan sa langit, Aluyan mo siya. Diyos nga anak manunubo sa kalibutan, Aluyan mo siya. Diyos nga Espiritu Santo, Aluyan mo siya. Santos uyamot Trinidad usara ka Diyos, Aluyan mo siya. Santa Maria, Santa nga inahan sa Diyos, Santa nga Virgin sa mga Virgines, inahan ni Hesu Kristo, inahan sa grasya nga Diyos mo, inahan nga putli uyamo, inahan nga ulay kaayo, inahan nga wala hilab, inahan nga walay sala, inahan nga mahigugmaon, inahan nga katingalahan, inahan sa mayong pagtambag, inahan sa magbubuhat sa kalibutan, inahan sa manunubos, Virgin nga buutan uyamo, Virgin nga takus daygon, Virgin nga makagagaho, Virgin nga maluluyon, Virgin nga malig-on, salamin sa katarungan, lingkuranan sa kaalam, hingtungdan sa among kalipay, baso nga espirituhan, baso nga halangdon, baso sa pagkadibutos nga masaulugon, rosa nga mistika, tori ni David, tori nga tipusa, balay nga bulawan, arka sa alyansa, pultahan sa langit, bituon sa kabuntagon, kalipay sa mga nanagsubo, mananabang sa mga Kristiyanos, hari sa mga angheles, hari sa mga propitas, hari sa mga apostoles, hari sa mga martires, hari sa mga konfesores, hari sa mga virgines, hari sa mga santos nga tanan, hari nga pinanampon sa walay buling sa sala nga panulundong, hari sa mga sagrados yamot nga rosaryo, hari sa kalinaw, Kordero sa Diyos nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kordero sa Diyos nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kordero sa Diyos nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pasakop kami sa imong panabang, santos nga inahan sa Diyos. Dili mo biya ng among mga paghangyo kanimo diha sa among mga kinahanglan. Luwason mo kami Ginoo sa nga tanan namong mga katalagman. Overhin sa gihapon nga mahigugmaon ug bulahan. Iyampo mo kami santos nga inahan sa Diyos. Purimos, nagatugyan kami kanimo Ginoo sa mga kalag sa purgatorio. Ilabi na sa kalag ni Wellflor. Aron kung patay na siya sa kalibutan, tungod sa imong kaluoy nga walay katapusan. Pasayloon mo ang mga sala ngayang nabuhat, ug mabuhi unta siya uban kanimo sa walay katapusan. Amen. Requiescat in pace. Manindog tatong kantahon ang pasiunang hawig.
sa kaluwasan, atong subayon, bisan og malisod. Atong subayon, bisan og malisod. May adlaw na itong tanan. Ani ating karon sa ikasiyam nga adlaw sa pag-ampo sa atong igsoon nga civil floor. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon na katigom kita karon tungod kay nagatuo kita sa Dios nga buhi ug maghuhupay sa atong mga kagul-anan. Human sa usa ka tuig nga pagbungutan ug pag-antos sa kamatayon sa atong igsoon nga civil floor, pangayoon ta ang espiritu sa kalig-on aron kita makapadayon ug mahibalik ngadto sa adlaw-adlaw tang buluhaton aron sa pagtuman sa iyang kabubuton. Ginawa niya kami karon aron sa paghandom sa kamatayon sa mga igsoon nga civil floor. Ihatag kaniya nga way katapusang kalipay sa imong gugma uban sa tanang santo sa langit. Nangamuyo usab kami alang sa iyang pamilya. Kini among gipangayo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Manglingkod ta alang sa pagbasa. Pagbasa sa ikasiyam nga adlaw. Utlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. O kamatayon, hain na ba ang imong kadaugan? O kamatayon, hain na ang imong kalala? Ang kalala sa kamatayon, nagikan sa sala, ug ang gahom sa sala, nagikan sa balaod. Apan, salamat sa Dios nga naghatag kanatog kadaugan, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Ang tulong sa Ginoo. Manindog ta ang kantanan. Hallelujah. Alleluia, alleluia, alleluia. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gugma pagkain. Alleluia, alleluia, alleluia. Kasiyam nga adlaw ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Inayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniyang iyang mga tinun-an ug gitudloan niya sila niining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang espirituhanon, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbaw niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot, nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kun bugal-bugalan ug daog-daogon sa mga tawo, ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala
ang mga propeta nga nahiuna kaninyo, ang ebanghelyo sa Ginoo. Nang lingkod tao atong pamalandungan ang atong nagdingog ng ebanghelyo. Atong kantahon ang Diyos namin. Diyos namu sa kaluoy, Ikaw ang among amahan. Magbubuhat, manulubos, o Ginoo sa nga tanan. Jesus maluoy, katanamon, pasayloon mo kami. Ang salagit ng tanamo, pilit na mag-usap kami. Namatay si Jesucristo dito sa Kalbaryo. Kay aron kita maluwas sa kasubok nga dako. Jesus maluoy, kang kanamo, pasayloon mo kami. Ang salagit ng tanamo, pilit na mag-usap kami. Si Kristo ang Ginoo sa kinabuhi, giisa sa samahan ug sa iyang bahin, iyaw sab kining pagaisahon pinaagi sa iyang gahom. Magampo kita sa pag-ingon. Luwasa kami ug ang pamilya ni Wellflower. Luwasa kami ang pamilya ni Wellflower. Ginoong Hesus, tungod kay ikaw ang kordero sa Dios nga gihalad alang kanamo, isip sakripisyo paskual. Luwasa kami ang pamilya ni Wellflower. Ginoong Hesus, tungod kay ikaw anak sa buhing Dios, imong giablihan ang kanghaan sa paraiso alang sa nagbasol nga kawatan. Luwasa kami ang pamilya ni Wellflower. Ginoong Hesus, tungod kay ikaw Dios sa tanang kalibutan, wala may sapayan nga ikaw gipahigda sa lubnganan. Luwasa kami ang pamilya ni Wellflower. Ginoong Hesus, tungod kay ikaw ang kahayag, gipalingkawas mo kami gikan sa gahom sa kangitngit. Luwasa kami ang pamilya ni Wellflower. Ginoong Hesus, tungod sa imong kamatayon ug pagkabanhaw, tagayog kinabuhi ang imong esposa ang simbahan. Luwasa kami ang pamilya ni Wellflower. Ginoong Hesus, tungod sa imong pagdumdum alang yadtong makalimot sa imong saad sa pagkabanhaw. Luwasa kami ang pamilya ni Wellflower. Ginoong Hesus, tungod sa imong pagdumdum alang yadtong nawad-an sa paglaom ug wala masayod nga ikaw nabanhaw. Luwasa kami ang pamilya ni Wellflower. Ginoong Hesus, tungod kay imong gikabig ang tanan nganha kanimo. Luwasa kami ang pamilya ni Wellflower. Ginoong Hesus, tungod kay imong gigantihan ang tanang nagatuo kanimo sa walay katapusang himaya. Luwasa kami ang pamilya ni Wellflower. Ginoong Hesus, tungod sa imong kaluoy, imong gitigom ang tanang miambit sa imong kamatayon ug lubong ngadto sa himaya sa imong pagkabanhaw. Luwasa kami ang pamilya ni Wellflower. Ang atong Ginoong Hesukristo nagpakatawo, namatay ug nabanhaw aron kita maluwas gikan sa sala ug mahiuban sa iyang himaya. Didto sa langit, iampo ta ang tanang mga nangamatay, ilabi na si Wellflower, nga malig-on siya sa pagsagubang sa mga kasakit sa purgatorio, aron mahingpit ang iyang kalipay uban sa tanang santos sa langit. Dios binilargitor et humanis salutis, amator que somos clementuam, ut nostri congregationes, fratres fusilibus et benefactores, que hoc seculo transiron, Beati Maria Semper Virgini, intercedenti con manibus santis tuis ad perpetui, vititudines consortium prevenire considas, fidelium Dios unium conditor et redemptor, lumabos pamulorum pamularum pituarum remissionem contorum,
Tribupicatorum ut indulgentiam quam, Semper octaveron, piis supplicationibus, Quensi cantor, qui bibis et regnas in secula seculorum. Amen. Diyos Amahan, magbubuhat o magluluwa sa kalibutan, pinaagi sa imong gahom, gibuntog ni Jesucristo ang kamatayon, ug mibalik siya kanimo nga mahimayaon. Hinaot nga ang tanan namong mga igsuon nga nangamatay diha sa pagtuo, makaambit sa iyang kadaugan ug malipayon nga nagtuaw sa imong himaya. Nagaampo usab kami alang sa iyang pamilya. Ug Ginoo sa iyang pagtak-op usa ka tuig nga pagbangutan alang sa ilang minahal nga mipanaw na. Lig-una sila sa imong espiritu sa kadasig. Busga sila sa imong santos nga kalanon. Tultuli sila sa dalan sa katarong. Lipaya sila sa pagtuo sa pagkabanhaw ug huk nga sila tipon sa tibok simbahan uban sa pangaman ni Virgin Maria ug sa tanang santo sa langit. Dito si Kristo nagapuyo, nagahari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag mo kang well floor o Ginoo. Ayon ang pagpapalo na ito niya. Mo pahulay unta siya nga malinaw. Amen. Bendito Sacramento sa altar, Immaculada Concepcion Virgin Maria Mater de Dios Señora, Maestra Simancicada, Originara Barestante, Natural con Simple Mas. Amen. Bendito alabado Sagrado Corazón de Jesus, bendito alabado Sagrado Corazón de María Santísima, bendito alabado Sagrado Corazón de Jesus Glorioso, Patriarca, Señor San José, por todos de los siglos, siglos. Amen. Sa dipatamo, kanta sa katapusang awit atong paminaon ang anak sa atong iso na solar floor, umatag sa inyong mensahe. May buntag sa tanan, no? So, kita naman. So, in behalf sa akong mama, kay wala na siya dire. So, taghang salamat sa inyo ang pag-anhi sa siyang at 8 ka gabi o karon na ikasiwan. So, Ate Lucette, salamat kaayo, te. Wala din mo dito. Sa choir, sir, the power ko. Salamat kaayo. Bisa kung ulan pa, mabasit sila. Yung lo, salamat kayo sa pagtambong, Ninong Kulas. So, kanatong kanan, salamat kaayo. And I'm sure nga nagtanaw ra po si Papa na ito. Bisan pagtindugha, lungsan sa kamigaw, wala kami gahom, aron lamang mapugngan ang imong kamatayon, o among ginahal. Bisan wala ka na, ug di ka na masuno, handumon ka kanunay sa among panagbigo. Bisan pa man ikaw karon wala na, inumdumi kayo nga ikaw among pinangga. Sa adlaw gabi amo kang dihanduraw, bisan pagkinunghan, lungsan sa kamingaw. Wala kami gahom, aron lamang mapugngan ang imong kamatayon, o among minahal. Bisan wala ka na, ug di ka na masuno,
kailan sumikat ang araw at So, niining adlaw sa atong paghandom sa kamatayon ni Wilflor, atong gi-anticipate, atong gihuna-huna pag-una nga siya mabanhaw. Ang pahulay ngaway katapusan, kay alam kaniya imong giula ang nilihon mo Lolo. Ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan nga mibanhaw kang Hesus gikan sa mga minatay maanaa kaninyo. manausab kanimo. Suon atong ihalat kining santos nga misa ining atong paghandom sa unang tuig sa pagkamatay ni Wilflor Porcadilla. Ug aron mahimo kitang andam nga magsaulog niini, maghinulsol una kita sa atong mga sala. Ginoong Jesus, nakasala kami, nakalapas sa imong kaayo, kaluy kami, kaluy kami, luwasa kami, o Ginoo. Aluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, Amahan nga makagagahom, hugot ang among pagtuo nga ang imong anak namatay ug nabanhaw. Nangamuyo kami alang sa among igsuon nga si Wilflor nga namatay diha ni Kristo. Banhawa siya pinaagi ni ining misteryo, aron makaambit sa himaya ni Kristo nga nabanhaw. Ini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Od alang sa mga pagbasa. Tinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ining bukira himuon sa Ginoo nga labing kamhanan alang sa tanang katawhan ug usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon ug labing maayong bino. Ug langkato niya ang panganod sa kagul-anan nga nagpandong sa kanasuran. Huwag tangon sa Ginoong Diyos ang kamatayon. Ug pahiran niya ang mga luha. Ug papaso niya ang kaulaw sa iyang katawhan. Mao kini ang gisulti sa Ginoo. Ikaingon ni atong adlaw, siya mao ang atong Dios nga atong gilauman nga mo'y muluwas kanato. Siya ang atong gipaabot, maglipay kita sa iyang pagluwas kanato. Ang tulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kanimo Ginoo, ibayaw ko ang akong kalam. Kanimo
hinumdumi ang imong kaluoy o Ginoo, ug ang imong kaayo sukad pa kaniadto. Sa imong kaluoy hinumdumi ako tungod sa imong kaayo o Ginoo. Kanimo, Ginoo, ibayaw ko ang akong kalag. Upaya ang mga kaguol sa akong kasing-kasing, ug palingkawa sa ako sa akong mga kasakit. Tapusa ang akong kayugot ug ang akong pag-antos, ug wag tanga ang tanan kong mga sala. Ibayaw ko ang akong kalag. Ampingi ang akong kinabuhi ug luwas sa ako. Ayaw itugot nga kaulawan ako, kay nagadangop man ako kanimo. Magamping unta kanako ang kabuutan ug katarong, kay nagpaabot man ako kanimo o Ginoo. O Ginoo, ibayaw ko ang akong kalag. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa tugma pagdahayin. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo, Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. himayaon ikaw o Ginoo. Si Marta miingon kang Hesus, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Ginoon, nasayod ako nga bisan karon, muhatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon. Si Hesus miingon kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Siya mitubag, nahibalo akong mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Ug si Hesus miingon kaniya, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi, ug ang tanang buhi nga nagtuo kanako dili kayud mamatay. Tuo ka ba niini? Siya mitubag, oo Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kay ikaw o Kristo. Good. Matod sa mga maalamon, matag sa ulog nato sa adlaw atong adlaw na tawhan, wa lang kuno nato inumdumi katong adlaw sa atong pag-abot nining kalibutana, kundili nag-anticipate usab kita sa atong umaabot nga kamatayon. Sugot mo ana. Matag sa ulog sa atong birthday, ato usab hinumduman nga kita mga matay. Sa samang pagkasulti, nining atong paghandom karon uban sa pagampo sa adlaw nga si Wilflor namatay ug mibiya kanato physically, wala kini nagpasabot nga didto ra kita mudwell ni atong adlaw nga namatay siya, kundili mobalik kita sa paghandom kaniya ni atong adlaw nga buhi pa siya. Ug si Kristo nagdugang sa pagtudlo kanato. Sa Ebanghelyo sa dihang miingon si Marta, naghisgot siya sa kasubo sa kamatayon ni Juan. Giparang dayon siya ni Kristo, mabanhaw ang imong igsuon. Kay ang kamatayon man God daw maghatag nato og pause. Pause.
Kana bang mupusa ta kay lamihang nasakitan kita. Pero di ganahan ang Ginoo anak nga attitude nga mupahuway kita, mupose kita diha sa atong pagtuo. Muingon dayon siya, mabanhaw ang imong igsuon. Siya gustong mupose kita sa mga kasakit sa kinabuhi without thinking and anticipating the future, which is more brighter than what we experience during the times of suffering, especially during death of our loved ones. So, niining adlaw sa atong paghandom sa kamatayon ni Wilflor, atong gi-anticipate, atong gihuna-huna pag-una nga siya mabanhaw. Wa kita maghandom o magampo alang lang sa iyahang ni atong adlaw nga mibiya siya kanato, kundili ato usab nga gihuna-huna pag-una, gi-anticipate nga siya mabanhaw. Ay ang kamatayon tungod sa atong pagtuo kang Kristo, tungod sa iyang pagkabanhaw, ang kamatayon dili maoy katapusan sa kinabuhi. Gihatagan kita ni Kristo extension. Gihatagan niya lugway ang atong kinabuhi nga di kini matapos diha sa kamatayon. Kay naay pagkabanhaw. Only ang iyang gipangayo nato nga mutuo kita kaniya. Nang nangutana siya ni Marta, mituo ka ba? Mituo ka ba nga naay pagkabanhaw? Mituo ka ba nga naay Mesiyas? Oo, Ginoo. Mituo ako, matod ni Marta. Kay importante kaayo ang pagtuo nato sa Ginoo. Ang plano sa Dios nga kitang tanan untang tawo mabanhaw, di gyud gusto kabubuton sa Ginoong pagpabilin kitang mga matay hantod sa hantod, no? Kay mao kanay timaan sa iyang gugma. Pero lang nagkinahanglan kini og pagtuo. Daghan mong mga tawo ang di mutuo ni Kristo, no? Daghan kayong wala mo dawat ni Kristo. Mas midawat pa sila ni Satanas, no? Daghan kayong wala mo tuo ni Kristo. Ug daghan kayong wala mo dawat sa iyang mga pagtulunan. Mo nang bisag kabubuton sa Ginoong mabanhaw tatanan, gud tanan mabanhaw, kay di man ang tanan muituo kaniya. Importante kaayo ang atong pagtuo sa Ginoo nga siya namatay ug nabanhaw. Kay mao man usab kini ang mahitabo kanato. Kundi kita mutuo nga si Kristo namatay ug nabanhaw, then dili usab mahitabo kanato ang pagkabanhaw. Mao nang importante ug mao kini kanunay ang atong gipasalamatan matag sa ulog nato sa Santos nga misa. Kanunay kitang nagbalik-balik pagpasalamat sa Dios Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, nininggasa sa ikaduhang kinabuhi. Nininggasa sa pagkabanhaw nga unang gipahinabo kang Kristo ug musunod sa tanan nga mutuo kaniya. So, pagampo kita sa Dios Amahan ang tuburan sa kalinaw ug kaluwasan. Sa matag pangamuyo kita moingon, dungga kami Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Kabanhawon unta sa Dios ang atong igsuon nga namatay ngadto sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Ang atong pagtuo mahimo untang kahupayan, ang kinabuhing tunhay atong kalauman. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Ang tanang nag-antos sa sakit sa lawas ug kalag, makadawat unta sa panabang sa grasya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami,
Kitang nakatigom dinhi malig-on sa atong paghigugma ug magkahiusa pag-usab dito sa ginharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Langit ng Amahan, puna ang among kasing-kasing sa paglaom, nga madangat unta namo ang kinabuhing dayon, uban ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kay kung ikaw Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatago, nadawat na mo kining among gihalat, ang panugbino nga abot sa yuta, ug ginama sa kamong sa mga tawo, mahimo siya kaladon sa kalagalang kanamo. Daigod ang Diyos, daigod ang Diyos, daigod ang Diyos ang usa ka pangtukoran. Daigod ang Diyos, daigod ang Diyos, daigod ang Diyos ang usa ka pangtukoran. Magampo kamo nga kining atong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa itong kapuslanan sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoo, dawata kining among halad alang sa kaluwasan ni Wilflor. Si Kristo maluoy unta paghukom sa among igsuon, kay mituo man siya kaniya nga iyang Ginoo ug manluluwas. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong, Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay gidawat niya ang pagpakamatay aron luwason niya sa kamatayon ang tanang katawhan. Nagpakamatay siya nga malipayon aron mabuhi kami alang kanimo lamang hangtod sa kahangturan. Busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nag-awit kami sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos na Ginoo, puno ang langit, ug yuta sa imong
Santos kayod ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Padala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og kan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang tatanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo atong handamon, kaong galingon ni halat, nawas tumo ni Kristo, ipanagambita nato, pangtod nga siya mo ako, pangtod nga siya mo ako. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niiningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Mua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Severo among Obispo, ug sa tanang mga pari. Inumdumi ang imong anak si Wilflor nga imong gitawag nga nha kanimo gikan niining kinabuhia. Sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo, mabanhaw unta siya uban kaniya. Inumdumi usab ang uban namong mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 Amen. Atong awiton ang Amahan namo. Amahan
Nagpadayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang nahulog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Kita ta nga atong panaginig sa unay ang panagdait ni Kristo. Cordero sa Diyos nga nagawagdan sa sala sa kalibutan, kaloyin kami, kaloyin kami, at tagi kami sa mahalinaw. Kaloyin kami, kaloyin kami, at tagi kami sa mahalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa iyang bangkite. Ginoo, dili ako angay palawat kanimo, kani pamulong mo lamang nga maayo ako. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. How lovely your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Even the lowly sparrow finds a home for her brood, and the swallow a nest for herself where she may lay her young in your altars, my King and my God. How
our day refreshed by springs and by rains, when dryness doubts and scares. Behold my shield, my King, and my God. How lovely your dwelling place, Almighty God, Lord of all. How lovely your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Palihog manindo. Pag-ampo kita, o Ginoong Dios si Hesus Kristo nga imong anak mihatag kanamo niining sakramento sa iyang lawas ug dugo. Tugot nga maluluyon nga pinaagi niini ang among igsuon nga si Wilflor makaambit unta sa bangkiti nga walay katapusan ni Kristo. Ni among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Rami. Liberame Domini, de morte eterna indela tremenda. Quando cieli mover e sogni terra, venis giudicare secolum perire. Mens factus sumego et meum dum discussio venerit ahatque ventura era. Quando cieli mover e sogni terra, stella
pag-alano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, inunua luwas sa kami sa daotan. Amen. Ginoong Hesus, among manunubos, imong kabubuton ang pagtugyan sa imong kaugalingon ngadto sa kamatayon, aron ang tanan maluwas ug makalabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Mapuangoro nangamuyo kami kanimo, nga imong hupayon ang imong mga alagad sa ilang kasubo, ug dawata si Wilflor nganha sa imong mga bukton sa kaluoy. Ikaw lamang ang santos, ikaw mismo ang kaluoy. Pinaagi sa imong kamatayon, imong giablihan ang mga ganghaan sa kinabuhi alang sa mga nagatuo kanimo. Pasaylua ang mga sala ni Wilflor, ug hatagi siyag luna nga puno sa kalipay, kahayag ug kalinaw, diha sa imong gingharian sa himaya, hangtod sa kahangturan. Pahulay nga dayon, ihatag kang Wilflor o Ginoo. Ang kahayag nga way pagkapalong mudan ag kaniya hangtod sa kahangturan. Ang iyang kalag ug ang kalag sa mga tumagtutuong nangamatay tungod sa kaluoy sa Dios mo pahulay na unta sa kalinaw. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadaan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. puso mo sana'y yakapin mo ako muli kahit sandali, kahit sansagli. What we have now are memories. Andumanan, wala na siya mga kabalaka, kasakit sa kinabuhi. No more sorrows and no more defeat. Wala na yung mga pildihan sa kinabuhi. Recall na mo tong sa iyang mga gestures. Among lakaw, bahalag magkalisod-lisod, may ubanon gid na mo siya. Except atong medyo lisod na gid siya dadon, lisod na siya agakon. Hapon, okay. Good afternoon everyone. So, we are here for the first year death anniversary of so in memory of his first year pagkawala. So, before ta mag-start, so I just like to do everyone for being here. Ipay gud siya ani, nagtan-aw ra gud siya, no? So, salamat kay sa oras karong hapon. Ay, na-off na ko siguro.
our affirmation of faith responsibility. Let us affirm our faith through work. Jesus said, I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he dies, yet he shall live. Whosoever lives and believes in me shall never die. We believe that Jesus died and rose again. Those who believe in God will bring with Jesus those who have died and believe in Him. For we know that if this earthly tent within is destroyed, we have a building from God, a home not made with hands, eternal in the heavens. Let us all stand as we sing our hymn of faith, our prayer. Sweet hour of prayer, sweet hour of prayer, that calls me from a world of care, and bids me at my Maker's throne. Let all my needs and wants be known. In seasons of distress and grief, my soul has often found relief, and of escape that tempters near. By your return, sweet hour of prayer, sweet hour of prayer, sweet hour of prayer, the joys I feel, the bliss I share, all those whose anxious spirits burn with strong desires for your return. With them I hasten to the place where I would know my Savior's face, and gladly take my station there, and wait for you, sweet hour of prayer, sweet hour of prayer, sweet hour of prayer, whose wings shall my petition bear, to one whose truth and faithfulness engage the waiting soul to bless. And since I bid to seek God's face, believe God's way, and trust God's grace, I'll cast away my every care, and wait for you, sweet hour of prayer. Let us say our prayer in unison. Compassionate and loving God, love us with an everlasting love. Turn the shadow of death. Gather to remember our loved ones. Help us to wait, penitent and believe. Sustain your great died that we might live. Let us we pray. Ask it in Jesus' name. Our scripture reading found from the Psalmist of David, the third Psalm, verses 1 and 2. It's The Lord is my shepherd,
Makes me lie down in green path. Leads me beside quiet waters. Here ends the psalmist reading. I now sit down and hear message through song. Unseen angels sent from somewhere to my soul. How they linger ever near me, and the sacred past unfold. Precious memories, how they linger, how they ever flood my soul. In the stillness of the midnight, precious sacred sins unfold. Precious Father, loving Mother, fly across the lonely years, and all those sins of my childhood, infant memory appear. Precious memories, how they linger, how they ever flood my soul. In the stillness of the midnight, precious sacred sins unfold. In the stillness of the midnight, echoes from the past I hear. Old time singing, gladness bringing from that lovely land somewhere. Precious memories, how they linger, how they ever flood my soul. In the stillness of the midnight, precious sacred sins unfold. As I travel on life's pathway, know not what the years behold. As I ponder, hope grows fonder. Precious memories flood my soul. Precious memories, how they linger, how they ever flood my soul. In the stillness of the midnight, precious sacred sins unfold. Speak to us, O God, this afternoon, as we listen and reflect your word. Amen. Maayong hapon sa tanan. Salamat sa mensahe sa awit. Ang atong pag-anhi karon mao ang paghandom o pagsaulog sa permiro na tuig uman nga may biya atong igsuon mahal nga amahan sa iyang mga anak. Ini
ning atong salamatan ang Dios sa iyang dayon nga paglig-on sa iyang kauhan, labi na ang minahal sa kinabuhi ni Wilflor sa iyang pagbiya. Di mausab nga ing dalangpanan ang Dios sa kanunay kung nga maoy atong magbalantay. Ang atong teksto nagpahinomdom kanato sa ato karong pag tigom dinhi ingon nga giila usab nga mga anak sa Dios panig-ingnan sa mga karnero. Si David sa iyang pagampo nagingon siya, ang Ginoo ako magbalantay, walay makulang kanako. Pahulay niya ako sa lunhawng sibsibanan. Ang tugkaran sa sulti ni David niini tungod sa iyang pagka magbalantay sa karnero. Iyang panag-ingnan ang Dios nga mao sa kanunay ang mo tugway atong tanan ingon nga mga karnero sa lunhawng sibsibanan. In this exposition, let us reflect from the shepherding style of the East with particular focus on Psalms. Nag-ingon diha, He makes me lie down in green pastures. He makes me lie down in green pastures. David started this psalm by declaring, the Lord is my shepherd. Ana bang by experience, David knew that the perfect shepherd is our Lord. Sa atong kinabuhi, naghantang mga kabalaka na sa panahon nga magdaot kita sa samahal sa kinabuhi, magdaot usab. Sa akong nadumduman, it was during pandemic nga nikisita mi ni Sir Wilflor Porcadilla. After that, last year, mo iyang pagbiya. Atong hinumdum mga kaigsuunan, si David confidently says by declaring, the Lord is my shepherd. In verse 2, he continues to say that the Lord who is a shepherd makes him lie down in green pastures. Kung ato ning pamalandungan, what does it mean to lie down in green pastures? Ang buti pasabot ani, we have faith in God, we can have complete rest and peace as we lie down in green pastures. I intentionally chose this text for this memorial service sa kasumaran sa katuig diin mibiya ang usa sa minahal sa kinabuhi niini nga pamilya, for he has completely rested in God's arm. Diin nakapahulay siya sa mga kasakit. What we have now are memories, mga handumanan. Wala na siya mga kabalaka, kasakit sa kinabuhi. No more sorrows and no more defeat. Wala na yung mga pildihan sa kinabuhi. Balik ta sa isulti ni David may tungod sa iyang pag-ampo. Ang Diyos mo'y magbalantay. Nagpasabot kini nga kitang tanan, dunay pagtuo sa Diyos by character, like sheep sa karnero, are animals that easily go astray, sensitive, easily disturbed, nearsighted,
In short, kini nga mga animals need constant, tender, loving care like most people. Most of us. Nang ato karong handumon o hinumduman nga kitang tanan ingon nga mga karnero always paralyzes by fear, and this fear makes us panic. Pareha sa karnero, we are prone to react in fear even in situations where we do not know what causes us to fear. Una sa tanan mga kaigsuonan is the fear of the unknown and critical times. Na bang yung wala ta makabalo sa ugma sa atong kinabuhi. Wala ta masayod unsay dangatan nini. But Psalms 23 reminds us that the Lord is our shepherd. This reality is enough reason to overcome our fear. Atong sumadahon karon gikan sa mga panahon nga dungatay kabalaka hangtod nining taknaa. Makaingon ta nga ang Dios gayon mao'y nagpahimutan kanato sa lunhang sibsibanan. Sir Wilflor Pocadilla nakapahuway na siya. Kita usab atong iampo anunay atong mga kaugalingon nga susamang paagi mahimutang atong mga pagbati, mga kabalaka about fear of the future. This kind of fear asks what will happen tomorrow. Kung sa may mahitabo ka nato. The Lord is our shepherd. That means the Lord knows what is best for us today and even tomorrow. What we need to do is to constantly follow our shepherd and be assured of the future. Kasayot there is always a great risk in leading our lives. But this reminds us our text. Our great shepherd has sent us His Holy Spirit aron nga pag-abog sa mga kautan ug sa ato usab kinabuhi nga lig-unon kanunay. Our lives, we can peacefully lie down in green pastures. Mora ginay adangat ni David kanato na mahimutang ang atong mga pagbati ikan sa mga pag-antos, mga kabalaka diha sa Dios na maoy atong magbalantay. Like a faithful and caring shepherd leading his flock sama sa matinud-anon o maamumahon nga magbalantay sa karnero nga magtugway sa iyang mga karnero. The Lord brought us freedom from fear. Naghatag ka nato o kagawasan gikan sa kahadlok. Provided us release from tensions. O nagpadala ka nato sa Espiritu Santo. Heal, comfort, and bring release. The Lord provided us His Word so that we can feast on it and be satisfied. In the presence of our shepherd, indeed, everything is provided for. We can have complete rest and peace as we lie down in green pasture because the Lord is our shepherd. Mo'y atong magbalantay ang atong. So, salamat sa Dios nga sa tuig na, abot na sa tuig nga ang pamilya naka-move on, nakapadayon sa panginabuhi kauban sa Dios nga nagatiman buhi o ang atong pagbiya nining kalibutan
ato lamang isalig sa Dios. Mao ang atong magbalantay. Mga maayong mithi nga nagpabiling buhi o gayod ang gasa nga atong naangkon ikan sa Dios og pinaagi ni Sir Wilflor Forcadilla ngadto siyang panimalay sa mahal sa kinabuhi nga nagpabayon kini nga buhi sa ilang mga kasing-kasing o hunahuna. Ang Dios sa kanunay magapanalangin kanatong tanan. Amen. Dunay mga pulong sa paghandom. Salag mga mubo lang. Words of remembrance. Nagmubo ra. Kay tinuigro man niya to. Words of remembrance. It's been 1 year, so it's been like siya. So, karon nga within that 1 year nga wala siya ang balay. So, anad mi nga naa siya kaluya, but as the time passed by, malipong na siya, naglaira ba. So, karon nga, nanagigiri, na-recall na mo tong sa iyang mga gestures, mong lakaw, bahalag magkalisod-lisod may ubanon ginango siya is lang except atong medyo lisod na gid siya dadon, lisod na siya agakon, mabiling na gid siya usually. So all stand as we pour him hope and assurance. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture, the first of my sight. Angels descending, reading from above, because of mercy, whispers of love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, all is at rest. I am my Savior, I'm happy and blessed, watching and waiting, looking above, filled with His goodness, lost in His love. This is my story, this is my song,
sing my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Let's pray. Bless, O God. We bring for you are faithful to your promise. Grant that we may consider one another to provoke to love and good works, not forsaking the assembling of ourselves together, but exhorting one another. Grant us grace to offer sacrifice of praise to you, O God, continually the thanks to your name. Grant us grace, Holy Father, not to love in word, neither in tongue, but in deed and truth. Give us strength, O God, to put up from us all bitterness, wrath, anger, and clamour, ever speaking with all malice. Grant us grace to be kind one another, hearted, forgiving one another, even as your Christ have given for us. God of peace, who brought a king from the dead, for Jesus Christ, the great shepherd of the sheep, make us perfect in every good work to do your will, working in us that which will be pleasure in your sight. Through Jesus Christ, our Lord and Savior. May God bless us all with a loving sense, His heart presence, to guide us, to protect and help us. May we know that it is to walk close with all our life long, forever and ever. Amen. Amen. Afternoon.